Kontrakt podpisani medzi Horodom Novim Sadom i Ministerstvom zdravlja Republike Srbije, odnosno budžetnim fondom za liječenje u inozemstve dzecoh chorih od ritkih chorotoh. Grad Novi Sad prinjesol odluku, že bi čas budžetskih sredstv, 5 miliona dinari, vydvojili za Upravi za zdravstvo i že bi ih prešlizali do fondu, kotri pomaha najmlačim hraždanom, kotrim neophodna zdravstvena zaštita i pomoc zvonka naše države. Od snovanja fondu 2014 roku organizovani je vyplaceni vece jak 90 intervenciji u inozemstve za 68 dzeci, a poslati 173 prikladniki krevi i tkanje že bi še dostali dijagnozi. Velji inozemni fahovci prišli do Srbije operovac i pomahat z našim dzecom, co tiž vyplacene zo sredstvoh fondu, hvarel minister Zlatibor Lončar. Poteraz potrošeni veci jak 448 milioni dinari za dzeci kotri ličeni zo z budžetskого fondu i kolo 150.000 evra. Fond Hviljkovo ma 70 milioni dinari na rachunku. On apeloval na hraždanoh, že bi dobre rozdumali do jakoho fondu uplaca penjež za ličenje, pretože transparentnost rozpolahanja zo s tim penježom často diskutabilna.